Раҫҫейре палӑрма ӗлкӗрнӗ «Мӗн, ӑҫта, хӑҫан» телевӑйӑн витӗмӗ пирӗн республикӑна та ҫитрӗ. Наци библиотекинче студентсен кунне халалласа пӗрремӗш пысӑк вӑйӑ иртрӗ. Кунта аслӑ тата вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан шкулсенче вӗренекен 30 ытла команда пуҫтарӑннӑ. Анлӑ пӗлӗве аталантарасси ҫамрӑксем хушшинче пултаруллӑ пулма хистесе пырать. Тавракурӑм мӗнлерех пуян пулнине кашни ҫамрӑк интеллектуаллӑ вӑйсене хутшӑнса тӗрӗслеме пултарать. Республикӑра 2013 ҫултанпа студентсем хушшинче час-часах Ворошилов стрелокӗ тата Мӗн, ӑҫта, хӑҫан вӑйӑсем иртеҫҫӗ. Ҫамрӑксем питӗ хӗрӳллӗ хутшӑнаҫҫӗ вӑйӑсене. Темиҫе команда кашни кун тенӗ пекех тренироваться тӑваканнисем пур, кашни вӑйӑна ҫӳреҫҫӗ, пурӑнаҫҫӗ уже ҫак вӑйӑсемпе, как спортсменсем пекех. Кунта ыйтусем тем тӗрлӗ енчен те, экономика енчен-и, спорт енчен-и, вӗренӳ, общество пур тем тӗрлӗ ыйту та пур та, ҫавӑнпа та ҫамрӑк хӑйне аталантарса кайран пурнӑҫра ҫӑмӑллӑнах любой йывӑрлӑха ирттерме пултарать. Виҫӗ тапхӑрлӑ вӑйӑра яшсемпе хӗрсен 36 ыйтӑва хуравламалла пулчӗ. Тӗслӗхрен, эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр сӑвва кам ҫырнине пӗлмелле. Вырӑсла ӑна «Иди в Казань» тесе куҫарма пулать. Хуравӗ вара чӑвашсен паллӑ поэчӗ Петӗр Хусанкай. Ҫамрӑк пӗлӳҫӗсем хушшинче час-часах Раҫҫейри вӑйӑсенче хутшӑнакан командӑсем те пулчӗҫ. Хӑшӗсем вара пӗрремӗш хут вӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫак вӑйӑ кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта хутшӑнас килсе карӗ. Хамӑра кӑтартасшӑн пулнӑ, ҫынсем ҫине пӑхасшӑн пулнӑ, мӗнле вӗсем хӑйсен кӑтартаҫҫӗ. Мӗнпе ҫак вӑй интересла, ҫавна питӗ пӗлес килсе карӗ. Ыйтусем ун пекех йывӑрах пек туйӑнмарӗҫ, анчах та вӗсем кӑштах интересно шутлаттараҫҫӗ, пуҫа ваттараҫҫӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх ҫӗнтерӗве Мускаври автоҫул-йӗр институчӗн Атӑлҫи филиалӗн ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш тата виҫҫӗмӗш вырӑна Чӑваш патшалӑх университечӗн тӗрлӗ факультетри ушкӑнӗсем «Пупсики» тата «Алфавит» тухрӗҫ. 2015 ҫулта вӑйӑсене ирттерекенсем Раҫҫейри литература, Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкне тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинчи ҫӗнтерӳпе ҫыхӑннӑ чылай вӑййа йӗркелӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов.